Пулас профессие суйласа илме ҫӑмӑл мар, уйрӑмах сывлӑх енчен хавшак ҫынсен. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ачасене тӗрлӗ профессипе паллаштарать. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем, вӗрентекенсем, футболистсем е циркра вылякан артистсем. Шупашкарти сусӑр ачасем вӗренекен иккӗмӗш шкулти пиллӗкмӗш класра пӗлӳ пухакан каччӑсемпе хӗрсем ытларах ҫак профессисене кӑмӑллаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак пулин те ачасене ӗмӗтленме нимӗн те чӑрмантармасть. Акӑ вӗсен ӳкерчӗкӗсем тӗп хулари ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта илем кӳреҫҫӗ. 10-мӗш класра вӗренекенсем валли вара вӗренӳ урокӗ йӗркеленӗ. Пожалуйста. Учитель? Да, учитель. Профессисемпе вӑйӑ урлӑ паллаштараҫҫӗ. Пурӗ 30 000 ытла специальность, вӗсенчен вара пӗрне ҫеҫ суйласа илмелле. Каччӑсемпе хӗрсен ку е вӑл професси тӗлӗшпе ыйту нумай пулчӗ. Специалистсем ачасене кӑсӑклантаракан кашни ыйтӑва хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Дима Фильченко хӑй ӑҫта ӗҫлессине палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Я буду ветеринарным врачом. Эпӗ выльӑх тухтӑрӗ пулатӑп. Килти чӗрчунсене сыватӑп. Нумай пӗлес пулать. Хими, биологи, тен анатоми те вӗренмелле пулать. Ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗре. Кунашкал вӗренӳ урокӗсем ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тата шкулта час-часах иртеҫҫӗ. Мы уже не первый раз сюда приходим и Эпир кунта пӗрремӗш хутчен ҫеҫ килместпӗр. Кунта пулас профессисем пирки каласа параҫҫӗ. Шкулта та тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Эпир калаҫусем, КВНсем ирттеретпӗр. Ачасем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Ку ачасене професси суйлама питӗ пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.